Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Шаерысь 140 гуртъёсы газ вуоз матысь вить ар ӵоже. Выль элькун программая вераськон мынӥз Санкт-Петербургын. Ижкарысь куинь лицейёс тодосъя Россия академилэн бурд улаз тыршозы. Мар воштӥськоз ужан радлыказы? Сьӧлта ёросын сӧсыръёс сцена вылэ потӥзы. Татын творчествоя «Селтыв» театре лаборатори кылдытӥзы. Табере радызъя. Туннэ Александр Бречалов пумиськиз тазалыкез утёнъя Россия министрен Михаил Мурашкоен. Вераськизы Можгаын нылпиослы, нош Воткакарын бадӟымъёслы поликлиникаос лэсьтон сярысь. Озьы ик эскеризы тазалыкез утён удысын кадръёсты ужпумез но. Нош гурт интывылъёсты азинтон программая вераськон мынӥз Россельхозбанклэн правлениезлэн кивалтӥсеныз Борис Листовен. Табере тодмо, капчиятэм ипотекаез Удмуртиын 100-лэсь ятыр гуртын улӥсьёс басьтыны быгатозы. Висъяны чаклам уксёлэн быдӟалаез 1 миллиард манетлэсь ятыр. Со сяна, банк производстволы но кредитъёслы юрттӥське. Озьы 2019-тӥ арын 27 хозяйствоосын йӧллэсь сиён-юонъёс поттон ужез мытӥзы. Матысь вить ар ӵоже шаерысь 140 гуртъёсы чагыр эстӥськон вуоз. Газификациен герӟаськем выль элькун программая вераськон мынӥз Санкт-Петербургын. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя элькун министерство но «Газпром межрегионгаз» огазеяськон куспын. Отын ик лыдпус но чузъяськиз: матысь вить ар ӵоже чагыр эстӥськон вуоз шаерысьтымы 9000 юртъёсы. Чакламын межпоселковой но поселковой нимаськись 1200 иськем гумыос кыскыны. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министрлэн Дмитрий Сурнинлэн верамезъя, пусъемын ёросъёс но. Озьы ужъёс нуиськыны кулэ 15 ёросъёсысь 33 объектъёсын. Выль программаез кутыны чакламын туэ пӧсьтолэзёзь. Нош вуоно арняе шаерамы выльысь трос лымы усёз, дорамы атлантический циклон матэктэ. Со сярысь туннэ вераз Удмуртиысь гидрометцентрлэн кивалтӥсез шуэрес учыръёсты алонъя комиссилэн кенешоназ. Но пумиськонын валтӥсь юан мукетыз вал: тудвулы дасяськон. Туэ толалтэ мукет аръёслы уг тупа, лымы трос, нош музъемлэн кынмемез туж ичи. Озьы ик тыметъёсысь йӧ но, азьвыл аръёсын ӵошатоно ке, векчи. Таӵе югдур мынӥсь толэзьлы. Со воштӥськыны быгатоз на, верало куазез эскерисьёс. Вуись толэзь нырысь чакламъёсъя ортчем аръёсы кадь возиськоз. Тудву но шугъяськонъёс вайыны кулэ ӧвӧл. Но дась луыны кулэ шуэрес учыръёслы но, вераз кивалтэтлэн тӧроез. Солы луыса ик южтолэзе учениос ортчозы, отчы тудву дыръя ужаны ужась вань службаос пыриськозы. Ижкарысь куинь лицейёс тодосъя Россия академилэн бурд улаз ужалозы. Нимысьтыз сертификатъёс сётэмын 14-тӥ, 29-тӥ но 42-тӥ дышетсконниослы. Та ужкагаз школаослэсь статуссэс воштэ, табере соос РАН-лэн опорной школаосыз лыдъясько. Та дышетон проект выль луэ. Дышетсконниосын пиналъёсты тодос ӧрлы дасялозы. Школаосты быръыкузы рейтингъёсты пиналъёслэсь но дышетӥсьёслэсь вормонъёссэс чаклазы. Оглом Россиын соос 108 луозы. Пинал тодосчиослы школа юртъёсын нимысьтыз лабораториос кылдытозы. Котькуд дышетсконнилы быдэн 3 миллион манетэн висъяськоз. Ватсаса уксё вуоз дышетӥсьёслэсь тодон-валанзэс будэтыны но. Покчи классъёсысь пиналъёсты дунтэк сюдон понна элькунмылы 830 миллион манет кулэ луоз. Тодады вайто, Владимир Путин косэмъя, выль дышетскон арысен нырысетӥысен ньылетӥ классозь пиналъёс дунтэк сиськыны кулэ. Солэн косэмезъя кат ӵектос дасямын, туннэ сое Кун Думаын кыкетӥ лыдӟонын эскеризы. Возьмало-а та воштӥськонэз шаерысь дышетсконниосын, таяз возьматонамы. Балезино ёросысь Маркогуртысь школа столовойын сиськемед потытэк но сиськод. Пиналъёс асьсэос озьы верало, дорынлэсь но пе ческыт. Милемыз татын сюдо кашаен ӵукна. Мыным ческыт потэ салат. Кыӵе салат? Помидоръёсын, огуречъёсын. Татысь пӧрасьёс пиналъёслэсь куронъёссэс чакласа сиён пӧзьто. Верамзыя, тужгес ярато картовка пунэмез но котлетъёсты. И фрукта но сётчалляськомы бен. Но ми сое в основном многодетнойёсызлы гинэ сётчалляськомы. Платникъёслы ум ке сётчалляське. Соосын потому что дуныз тросгес потэ, секытгес луэ соослы. А многодетнойёслы сётчаськом. Нырысетӥ куартолэзьысен трос нылпиё начар улӥсь семьяосысь шуыса нылпиосты уз люкылэ ни. Покчи классъёсын дышетскисьёсты ваньзэсты одӥг менюе пуктозы. Владимир Путинлэсь покчи классъёсын дунтэк сюдыны косэмез катчектослы пӧрмытэмын ни. Туннэ сое Кун Думаын кыкетӥ лыдӟонэн эскеризы. Таӵе воштӥськонъёсты дышетӥсьёс но, анай-атайёс но туж умоен лыдъяло. Деревняосын зарплата куке ӧз ке сётъялэ, куд-ог дыръя пиналъёс столовое сиськыны ӧз ветлылэ, и соослэн кӧтсы сюмаса улӥз, шуомы, вал сыӵе семьяосмы. Пиналъёс мыно сиськыны, а куд-огъёсыз кылё классэ сиёнтэк. Выль катъя ужаны туннэ унояз школа сиськонниосын луонлыкъёс кылдытэмын. 2013-тӥ арын соосты тупатъяны-выльдыны «Детское и школьное питание» элькун программая уксё висъямын вал. Нош табере мае ке выльдоно луиз ке, ёрос администрация ачиз уксё утчано луоз. В настоящий момент идёт работа по ревизии нашего оборудования на пищеблоках, то есть мы делаем полную ревизию, что нам нужно заменить, что-то, может быть, вновь приобрести в соответствии с нормами, с требованиями санитарного содержания столовых школьных. Маркогурт сиськонни туннэ вань куронъёслы тупа, татын ваньмыз ӵыж-выль. Нош кылем арын ай школаез столовой куронъёслы уг тупа шуыса пытсаны турто вал. Ярам, ёросын коньдон шедьтӥзы, быдэсак тупатъязы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиын 2022-тӥ арлы куинь выль кванториумъёс усьтӥськозы. Соос ужалозы Глазкарын, Воткинскын но Сарапулын. Уж быдэстӥськоз «Образование» йӧскалык ӵектос улсын. Соос Ижкарын сямен ужалозы. Кванториум нырысь ик вуоно арын выль дышетскон ар азьын Глазовын усьтӥськоз. Нош Воткинскын но Сарапулын 2022-тӥ арын. Кванториум дышетскыны быгатозы шаермылэн ёросъёсаз но. Отчы сӥзьылысен ини мобильной нимаськись технопарк вуылоз. Тодон-валан сётон радъяськоз школаосын. Но али вераськон мынэ кванториумлэсь дышетон программазэ огшоры школаослэн программаязы пыртон сярысь. Таӵе малпанзэ шараяз Россия кивалтэтлэн тӧроез Михаил Мишустин. Кадет движениез азинтонъя нормативной инъет кылдытоно, патриотизм ужен вырись ёзъёслэсь ужзэс огазеяно. Патриотизм сярысь элькун катэ быдэсъянъя таӵе ӵектонъёс чузъяськизы туннэ Кун Кенешлэн президиумаз. Депутатъёс законлэсь ар ӵоже ужамзэ эскеризы. Патриотизм мылкыд пыӵатон сярысь элькун кат Удмуртиын ужа 2019-тӥ арысен. Эскеронъёс возьматӥзы, солэн пайдалыкез вань. Шаерамы кадет классъёс, волонтёр огазеяськонъёс, юнармилэн отрядъёсыз азинтӥсько. Школаосын но культура юртъёсын музей сэрегъёс усьтэмын, кӧня ке сюрс пумо ужрадъёс ортчытэмын. Кылем арлэн пумаз законэ ватсанъёс пыртӥзы. Соосъя, дырпусысь буре ваён но ожгар данлыкъя нуналъёсты ортчытъянэ мерлыко огазеяськонъёсын ӵош пыриськыны кулэ тӧрлык ёзъёс но. По памятным датам календарный план мед луоз вань ёросъёсын но, министерствоын но календарный план луоз. Если календарный план луиз ке, отын соослэн уже гожтэмын уже ужъёссы но, соку со ужалоз уже. Патриотическое воспитание палан тоже малпаськом, что гожъяны кулэ вань адямиосты, ветеранъёсты но, пинал пиосты но, кин дась со ужез нуыны. Министерствоос но мерлыко огазеяськонъёс куспын валче ужанэз кужмоятон понна кылем арын Элькун тӧро бордын нимысьтыз координаци кенеш кылдытэмын вал. Но патриотизмъя ужез тыро-пыдо нуон понна кулэ федерал кат. Удмуртиын возьмало, ку со кутэмын луоз. Катмы луысал ке, кытын ваньмыз юнматэмын луысал, мар со сыӵе патриотизм и кыӵе ӧръёсъя сое пыӵатыны луэ. Со отын коньдон но висъямын луысал мукетгес, со ведь куке со вань федерал сыӵе приоритет, шуом, кулэлыкез. И ми вазиськиськом асьме Кун Думаысь депутатъёсмылы, кудъёсыз туж мур ужало та темая. Та кат, асьме федеральный катмы одно ик мед луысал ини юнматэмын, кутэмын, шуом. Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон — кунмылэн пиналъёсты будэтонын валтӥсь идеологиез. Соин ик солы коньдон но умойгес висъяськыны кулэ, лыдъяло депутатъёс. Али уксё лыктэ кӧня ке пӧртэм программаосъя. Федерал кат луиз ке, сое одӥг ӧръя лэзьыны луоз. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмуртиен мийым пӧртэм коньдэтъёсы 200 миллиард манетлэсь уно вытъёс келямын вал. Азьвыл арен ӵошатыса, со 6 процент луоногес. Таӵе лыдпусъёсты туннэ шараязы вытъёсъя улос службаын. Отын коллегиезлэн кенешонэз ортчиз. Шараямын вал мукет лыдпусъёс но. Кылсярысь, 13 процентлы кулэсмиз тырымтэ вытъёслэн быдӟалазы но. Табере ичигес ортчо интыосы потаса эскеронъёс но. Чаклам ужъёсы юртто онлайн-кассаос. Таӵе амал вузкарисьёслэсь ужамзэс эскерыны юрттэ, нош ужбергатӥсьёслы дырзэс шыръяны. Кыӵе удысъёсы но кызьы кутыны луэ соцконтрактъя висъяськись коньдонэз, валэктӥзы Ижкарын улӥсьёслы. Устинов ёрос администрациын трос нылпи будэтӥсь семьяосты люкаллязы. Ӧнерчиослэсь визь-кенеш басьтэм бӧрсьы укмыс адями программае пыриськыны куриськон гожтӥз. Семинаре ӧтчам управление социальной поддержкиысь адямиосты, кудъёсыз ужало конкретно та социальный контракт котырын. Калык люкаськиз, 50-лэсь ятыр анай-атайёс вал. Тодматӥмы, кыӵе направлениосыз вань социальный контрактлэн. Тросэзлэн кылдӥз мылкыдзы. Семинар-совещание бере кылизы тямыс-укмыс анай-атайёс, кудъёсыз ке сразу гожтӥзы заявление. Та адямиосын уже конкретно территориальный орган ужалоз, управление соцзащиты. Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонлы сӥземын туэ ужзы Сьӧлтаысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрын. Арлыдоослы но сӧсыръёслы чаклам уноез ужрадъёссы удмуртлыкен герӟаськемын луозы. Нош валтӥсь ӧрзы — татчы лыктэмъёслэсь тазалыксэс юнматон но кыдатон. Кык арня ӵоже соос реабилитация басьто милесьтым, массаж лэсьто, зарядка лэсьто, развлекательные мероприятиос, досуговые мероприятиос, тани мастер-класс ортчытӥськом. Арлыдоослы таӵе мастер-классъёс тужгес кельышлы. Керттӥськем-чильпаськемлэсь та уж аспӧртэм йӧтэ соослы. Киужъёсынымы борддоръёсмес чеберъяськом яке кузьмаськом, шуо. Ар ӵоже калыклы мер юрттэт сётонъя центрын 10 пала таӵе сменаос радъясько. Тросгес Сьӧлтаын улӥсьёс пырисько. Но ӧнерчиос гуртоосын тын но уг вунэто. Массаж лэсьтыны, мастер-класс возьматыны потало. Сьӧразы психолог, юрист ветло. Нош тулыспал толэзь пумын ЦСО-ысь ӧнерчиос выль мӧнняысь арлыдоослэн юртазы грант сётын ужаны кутскозы. Сьӧлта ёросысь сӧсыръёс сцена вылэ потӥзы. Нырысьсэ. Грантлы луыса, лулчеберетъя ёрос юртын творчествоя «Селтыв» театръя лаборатория кылдытӥзы. Табере ляб тазалыко 30 пала адямиос ёроссэс гинэ ӧвӧл, элькунмес котыръяло. Репетицизэс адӟиз Светлана Добрякова. Татьяна Лобанова сӧсыръёслэн Россия огазеяськонзылэн Сьӧлта ёросысь ёзэтэзлэн секретарез луэ. Туж кырӟаны яратэ. Соин коляскаен ветлӥсьёсты огазеяса коллектив кылдытыны малпаз. Но бордазы итӥськизы мукетъёсыз но. Мы хотели, конечно, чтобы люди с инвалидностью почувствовали себя обыкновенными людьми. У нас тоже есть мечты, у нас тоже есть желания. И вот хотелось, никогда мы не были на сцене, и хотелось, может быть, себя попробовать в этом амплуа. Вот Люда тоже очень, Люда очень тоже хотела. Малпанзы быдэсмиз ӵектослы луыса. Юрттӥсьёсын ӵош проект гожтӥзы, вормизы. Озьы творчествоя «Селтыв» театръя лаборатория кылдытӥзы. Президент фондысь утэм ӝыны миллион манетлы сцена вылэ потон пандусъёс лэсьтӥзы, аппаратура, оргтехника басьтӥзы, костюмъёс вуризы. Коллективен кивалтӥсь Ольга Дятлова шумпотыса возьматэ дэремъёссэс. Посмотрите, они какие. Вот, да, вот такие цвета обалденные, да. Четыре цвета. Их вот танцует 10 человек, и они по два цвета. Очень красиво. Котькуд репетицие, котькуд концертэ одно лыктэ Ольга Зайцева. Солэн Надя нылыз артистъёс пӧлын. Анайлэн верамезъя, та коллективе шедьыса нылыз дӥсьтӥсь луиз. Сӧсыр льыбыр пиналъёсын, калыкен ӵош ветло, и соин ик ми туж шумпотӥськом, таӵе коллективе со шедиз, и со асьсэлэн кадь яратыса принимать каро сооссэ. А мар кулэ мамалы? Яратон, шуныт, принимать мед карозы шуыса нылзэ. Вот ми туж шумпотӥськом. Толсурысен коллектив концертъёсын ветлэ. Час но ӝыны мынэм адӟытон бере калык султыса туж зол чабе, шуо. Тани татын ми сётӥм ини куинь концерт, по просьбе сётӥм на ик, 21-тӥ январе. Вот. И али, наверно, не знаем, уже мыном на ещё, вот. Уваe милям планмы мыныны на, Играпалы мыныны на планмы. Ну, поселениосы потыны кулэ на вал, но не знай. Быгатом-а, ум-а, ветлӥм ини, Югдонэ, Валамазэ ветлӥм ини. Туж умой принять тӥни. Якшур-Бӧдьяын но Сюмсиын конкурсъёсы пыриськыса артистъёс вормыса но вуттӥзы ни. Тӥни озьы проект улсын вокалъя, хореографияя, актёр мастерствоя занятиос пыр потыса, сӧсыр артистъёс нырысьсэ сцена вылэ потӥзы, учкисьёсын дунъямонэсь луизы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Бадӟым удмурт диктантлы текст туэ гожтоз Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги. Диктант туэ ортчоз 4-тӥ оштолэзе, нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилэн Ашальчи Окилэн вордӥськем нуналаз. Текст, валамон ини, сӥземын луоз Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонлы. Дышем сямъя диктантэз гожтыны луоз «Мынам Удмуртие» радио пыр. Озьы ик площадкаос ужалозы шаерысьтымы ваньмаз сямен ёросъёсын но каръёсын, Россиысь мукет улосъёсын но. Туэ акци нырысьсэ кык люкетэн радъяськоз. Диктант гожтэм сяна, вань мылкыд карисьёс онлайн амалъя удмурт кылэн герӟаськем юанъёслы валэктон сётыны быгатозы. Юанъёс ӟуч но удмурт кылын луозы. Соосты нимысьтыз Бадӟым удмурт диктантлы кылдытэмын сайтысь шедьтыны луоз. Таӵе иворъёсын тунсыко вал туннэ нунал. Выль нуналэн выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.